Aphrangsi pini Borjan constituency along APHLC pen mass rally kebipon along nangkechetongdun akorte lapen ingjir lapen ke kadokave aphan sitame neli khei kachesong akardom nangtum pajirlo lapen ke nangtum aphan choro parpiklo. Athe nangtum anak kehelo, kilometer 5 adak an sitame nangtum khei lapen longri aphan kachinghon ajoine nangtum ekeng pen kedam kachepaduk. Lapu-an nangtum kachepaduk thek apot nangtum aphan choro parpiklo. Lapen ke neli ethe alam kani dam nangtum alam ke BJP along kedo a-Karbi atum nangtum nangning chelarnot, emethang Karbi akhei virtanglo, mate kevirlo. Labangso alam nangtum bujinon. BJP atum ke Article 244A mate Hemprek kangthim do-an thelo. La nangtum buji nangpo. Jongsi nangtum bujije lapen kechini lang pute labang ke nangtum ke kovo manghumlo. Nangtum vo manghum si nangjong nangkokpo. Athe BJP atum ningkan 13 chari-etlo. Ningkan 13 chari-etlo sitame, pini arni an sitame, adui ahoi ta pachun thekthedetlo. Lapen ke Article 244A ta pachun thekthedetlo. Lapen longri longpat ta cheraikom thekthedetlo. Lapen council along ajakong an sitame pachirui laplo. Lake kethekthe pulo kadi. Lasi itum non abang ke BJP abang ke perem vek nangpo. Non ako non MLA election nangle thusi ako BJP atum ta Hemprek kangthim vanthupo. Hemprek kangthim vanthupo. Mo MAC atum ta itum si Hemprek van. Itum ham botai ningkan ko-an nangpat nangpa itum aphan nangpachobaijetpo. Ningkan ko-an latum itum ke bang nangpachobai alam karjupo. Inut ke, inut jongsi lo kaporhi he bang, lo kethekthe bang jongsi teacher akam keklem ke lake, kitia ta lake osomar atum thekthelo mate akemang long un-elo. Lasi ilitum akemang abang ke Article 244A kapachun thekji abang ke la J I Kathar IAS retire alangli aphansi pahaidun nangpo. Alangliphan kadokave Karbi Anglong arat ta chomatha, try tha, thek ma thekthe ma, nangtum langnon. Non BJP ruling party, ruling party atum ke triple engine pulo ke, Karbi Anglong ta BJP ruling lo, Assam angkangpi ta BJP lo, lapen ke central ta BJP lo, kopi pu thekthedetlo. Thek nangpo, Assam ta kechun kedo ta melo. Tok ave mati, non ta. Non pini arni an itum ha 1951 pen pini arni an Hemprek apharman si kachesonglo. OBC kedam-etlo. OBC dam-etlo. Labangso angbong tame itum Hemprek apharman ke itum pachun thekthedetlo. Kopi apotlo pulote ilitum aphan nangkachari nangkejapon abang amek kave mate kethekthe ajoine lo. Congress ahut tame pulo. Congress ahut sitame Hemprek apharman puke asap kechun pu angthek utalo. Lapen non BJP tame asap ta akechun angthek utalo. Ha Congress amonit si BJP nangchepharlep phak, BJP amonit si Congress chepharlep phak pu saidelo. Kethek non kethekthe non ta isivet lo latum ke. Lasi non ilitum abang ke BJP atum ke khei lapen longri ke cheraikom thekthelo jo. Arnam asemen hini tanglo. Lapen rat atum ta chinilo. BJP ta, BJP atum ke Article 244A lapen ke adui ahoi keraikom thekthelo pu chini-etlo. Lasi non abang ke BJP atum chechinilo je, nelitum, BJP atum chemathalo, ningkan 13 chari-et tame Hemprek kangthim kevan thekthedetlo pusi itum aphan ke rat atum ni perem pu chini ajoine si BJP atum tangduk-ong, tangduk-ong ajoine si non abang ke Jem Hanse pen lapen Rajen Timung aphan chokha nangkok. BJP atum tangduk-ong ajoine si Jem Hanse lapen Rajen Timung atum aphan chokha nangkok. Pi pulo chokha abang ke, Karbi atum an abang ke ning isi dolaplo non abang ke. Lasi la Karbi atum aphan thakdun nangpo. Karbi atum ning isi dolaplo pu thakdun nangpo. La thaklo pulote Karbi atum chethak kraipo, keche kebe ahut pen latum haidetji mene pusi non abang ke latum ke try lo. Lasi kadokave arat atum tame itum manghu nangne. Ilitum ke ingkleng si do nangpo je BJP atum ta chini nangpo. Keche kebe aphan electoral roll pen amen than nangji pu ke hengdaklo ma la. Keche kebe ha voter list than nangji pu ke hengdaklo ma la. Keche kebe atum aphan longle patta than nangji pu ke hengdaklo ma, ipisa su klem. Keche kebe atum aphan trading license ingthan nangji, dak ke Sixth Schedule area, keche kebe atum nangpedun long nangne pu kaningje hingno dak lo ma la. Lasi nangtum munthi non, 500 pen ke itum alongri nang un-e, 1000 vet pen ke itum akhai chingthur un-e. Gari hum atangka le vandet pusitame itum a-Karbi Anglong asonthot adim ke long thai avelo. Along aprek ke tangka pen nam thai ave. Lasi non itum a-Karbi Anglong along ma ke, itum non dak ilongri i-district kachelong tangdet apotsi imethang dak kachariji aphan itum Article 244A longlo pute imethang angbongsi Karbi Anglong te police army tame itum chibi longpo, chisik longpo. Lasi matha nangji. Non itum ove chot kali, mo itum asomar ta asu, asu, asu hi dak Karbi Anglong ketoji. Tangte isi alam matha dam mo, dak Karbi Anglong along keche kebe atum nangpleng-o ta itum plungkledet pute pulo. Plungkledet pute dak itum mo dolong daji. Athe democratic country pulote dak ke election nangkehai atumsi dak ke nangchariji. Election nangkehai atumsi ajakong doji. Mo jongsi keche kebe atum armu aphai nang-ong nak amat, keche kebe atum election hai lap amat, council along nangcherai pidet pulote halaso apor ahut ili mekri meklang chiru re pen itum un-e pa. Un-elo. Lasi itum akhai aphan jongsi ilitum chepajok nangji pulote keche kebe atum aphan plungvek nangpo. Keche kebe atum aphan voters list, voters kejok arai pipedet nangpo. Keche kebe atum aphan longle patta pipedet nangpo. Dak ke plungpit nangpo. Itum munthi dam nang dei, Bihar along itum dak Karbi arong chukim lang pu dom 60 pa longle churi dam pen lo, itum aphan nangpiji pa dak. Alongle nangpiji pa, nangjorji pa, dolongji pa, dolongle. So nangthaksi dak Karbi Anglong tame Karbi lapen tribal apharman lo pusi dak abangke itum tribal atum daksi dolong nangpo pu abangsi itum ningje nangpo. Lapen ke BJP along kedo a-Karbi atum sitame lasonsi ningje nangpo. Ne, BJP along kedo a-Karbi atum, nanglitum ta munthi non, dak ke tribal area pusi itum Karbi atum det lapen ke tribal akhai detsi dolong chot nangpo nangtum ningje non. Kopilo an laso alam ada nangtum ningje hai delo bante. Kopilo nangtum ningje hai? Ningje hai nangpo ke ante. Nang ada Karbi lapen nang ta nangphu lapen nangphor do, nangning kamatha do abangphu pulote dak ke Karbi Anglong ke keche kebe atum adim kali, dak ke tribal area pusi dak ke Karbi lapen ke tribal atum detsi dolong nangpo ningje non BJP atum, BJP IPC atum ningje non. Kopi ningje hailo, ningje hai delo ante. Lasi nangtum non ako pen jongsi nangtum ning chelarle lapen ke methang akhai aphan mathathe pulote nangtum aphan ke khei ahotur pusi nangjong nangkok. Khei ahotur mo nangkejong ahut ke nangtum kopilo mathapo ke? Neli ningje dak delo ta nangtum chisi non. Khei ahotur nangtum chematdet pulote nangtum pilo. Lasi nangtum la, mane 500, 1000 nangpichom pensi APHLC abang kasorsar, kamorsar, nangtum CM ha charju tha heto. Ningkan 13 BJP chari-etlo, kopi apotsi Hemprek apharman asap ta akichun avedetlo. Ningkan 13 BJP chari-etlo, kopi apotsi adui hocherai kom thekedetlo. Ningkan 13 BJP nangchari-etlo, kopi apotsi emethang akhei aphan sakori kipi ajakong avedetlo. Ningkan 13 nangchari-etlo, kopi apotsi keche kebe atum aphan dak Sixth Schedule area along kedo longle pu nangdetlo, kopi apotsi plung haidetlo sar pura. CM ha charjom tha, MP ha charjom tha nangtum. La-an le nangtum lam ningje ta ningje na. Lasi development, development, development. Development dovek nangpo. Eta me dovek nangpo. Lake, de lake keche kebe ta hang ki sakori pilap ke lake development lo ma. Keche kebe ha longle patta pire ke development lo ma. Keche kebe atum aphan van-o ke lake development lo ma. Ilong bak ta dada nangtum BJP atum a group damra keche kebe atum ke dak dolonglelo. Pura nangtum phone namtha, chedan namtha dai, phong bak video chebanai ra Facebook along pitha to. Nangtum nangdomdun ma la. La kali la, APHLC atum asi nangtum jongji. Nangtum jong ra tame nangtum ke bonghom kethu ason lo. Athak ingtang oi, arlo kethu vanglo. Majok Karbi tame BJP aphan vote jokji abang ke ave. Athaksi vote jokji puchot. Netum along ephong Deuri Terang aphan BJP atum dun vek nangji pu pon bor-idetlo. Lapen netum arong tame inut banghini atum aphan BJP along ponlo. Laso kepon ho kechak abang ke Longle patta nangpipo nangtum aphan. Longle patta nangpipo, anke nangtum BJP nangdun. Inut banghini dunlo. Non chiklo jon pho chiklo throk par alo. Longle patta purthimi akemang ta longde, thang akemang ta longde. Ako purthimi akemang alongsi la ne nangpudunlang, nangtum ahok apatta ma kali ma kalang ma. Isi patta jongsi inut amen aphan patta pi pote dak Mondol SK ARO atum vang pensi ladak Amuk Terang hem pen Teron hem ahoi ke dak anlo. Pu nangpangtheklang. Ha Ronghang hem pen Teron hem ahoi ke daklo. La pangtheklang. Seta non ke lapu kalidet BJP atum abangke. BJP atum patta pi abangke Aadhaar card pak pilok de choklo. Patta lo. Dak Mondol ta vanglo, SK ta vanglo, ARO ta vanglo, thang ta vanglo. Tokku. Xerox kori-o mat tokku kudat. Are, xerox kori pote, lake jok atheklo, ipak tokku, non xerox kori non amen tokku kut ke lake. Setame laso adak anumber do-i ma ave ma, laso apatta suli ma suli le ma. Je ethe lam, adon tin a-Karbi atum le, longle chiri pho pho kedo lap kali. Mane ke chiri ingkoi do, mane ke chiri kep do. Komatne abangke chiri isivet ta do, komatne abangke kothai isivet alongle pu ta do itum Karbi Anglong along. Anta hala kothai isivet alongle ma, chiri isivet alongle ahemphu aphan ta chiri pho alongle apatta pidet po mante. Anta chiri pho alongle patta jongsi pidet pulote alongle ke avedet ke pulo. Lata nangkejongdun nangji ma, lata nangtum kemunthi kenangsot. Lasi Karbi Anglong arat atum kemunthi nangji kenangsot lahai alam ta. Itum jo. Longle chiri isi, chiri isi alongle pen patta jongsi chiri pho aphan pote. Patta along ketok tan mo, patta along ketok tan amat, alongle avedet pulote lake hala kamatha jongsi ingtang-ui ma, kamatha jongsi pine atum pulote lake, bang alongle athip ta po lake, jo patta along ke, la-an ke nang nephan nangpet dutlo. Apotsi nang lahapu an nangchelong nangji. Pupo lake, rat aphan pachobong ekir akam. Lasi laso patta ke pi apotsi netum APHLC fake patta pu pudam di abangke. Dak ke Mondol ta vangve, ARO ta vangve. Amatsi patta tok kut kut kut. Amatsi anke patta pidet. Lapen laso patta kepi ta idon along 1000 collection BJP atum. Idon along 1000 pulote lakh pho amuluk aphan. Mate lakh pho ahemtun aphan jongsi idon along 1000 collection pulote kom se kom ta 50 millions. Kali 50 kali 500 millions mate 500 crore ne tangka dukak ila. Hisab dam tha. 5 lakh into 1000 pulote nangtum hisab dam dak theklongpo. 1 lakh into 1000. Kali, apa Bengali ho? 5 lakh into 1000 nangtum hisab mo. 5 lakh into 1000 pulote dak abangke kom se kom ta crore, a crore loksi crore pharo pho bak do. 500 crore bak do. Jo lapu-an lo jo. Tangte lapulo pute la BJP atum abangke ante lata. Idon along 1000 collection lo te la isi business lo ante lake. Keduk kelak avi chongsip lo lake. Pudam date. Ala alongle patta ta original ta kalilang ta lata. De lake mek renglor renglor si panang ipalu mati. Latum chidam nangji lata. Xerox kori-o ban tok kut abangke bare ko-an si dampo. Ipak along xerox kori sikap pho veji. Sikap pho alo si iphan 1000 ban nangkejor-i. Xerox ipak alo si iphan ili kedam nangji 1000. Lapu-an si BJP atum rat aphan kachongthuilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum tame isi munthi nangpo BJP abang atum ke longle kejor lapen ke rat avi aphi kangsip lapen corruption keklem atum binong la abangke. Apotsi BJP atum ningkan 13 chari-et aphi tame Karbi Anglong apharman Article 244A ta pichun thekthedetlo apotsi laso sorkar atum ke thekthelo lapen un-elo. Apotsi lason asorkar abangke itum MLA election lapen MAC election abangke turphit nangpo. Karbi Anglong along abangke amen aman apa chevang longledet nangpo. BJP pu aparty abangke. Lake Karbi akhei aphan kanghon aparty kali. Karbi akhei aphan kachenek aparty la abangke. Karbi akhei aphan kachenek aparty. 1.5 bosor aphrang along, Kar Diphu along, Iboreton Hall along kachingvai, PGR VGR alongle eviction pu penap pen notice pipo, lapen ke dui din aphi te eviction pipo pu. Pini arni anta be lata eviction se. Ka-eviction ji kali, hadak atum hai kanghon thu. O hemso kepi thu. Job card kepi thu. Sanghan kepi thu. Lasonsi BJP atum ke itum hai mek padu do. Halaso ke Karbi atum ning isi kedo jane si arong tin lapen a constituency tin a town tin along tame rong arat atum chesong lo, labangso kachesong Karbi Anglong along pikru hak lo, pikru hak pen aphi abang ke upai avesi CEM Tuliram Ronghang pen la Team Karbi Anglong atum public atum aphan kepangsami aphan meeting phalo, hadak kachingvai abang ke CEM ta pulo. Ne jongsi laso PGR, VGR pen tharle hai he pute, ne Tuliram Ronghang kali. Ne ningje tanglo, ningje tanglo pusi CEM Tuliram Ronghang kaningje. Sitame pini arni an tame tharle hai he lata. Jo lapuson nangkepachobai. Nangkepachobai alangtum klem un-e. BJP atum hal chiben dak lapen un-e, un-e lake. Ne jongdak ke labang ke. BJP atum ke un-e lo, keklem thekthe lo. Lasi non alangtum chechinilo, ne BJP rempo pu chechinilo, labangso ajoine si Karbi Anglong alongle kejorji aphansi alangtum kam klemlo, labang ke Karbi Anglong corruption keklemji aphansi kam, latum kam klemronglo. Non abang ke kerempo idokdoklo, latum kanghu pen non, joborjosti non tame tangka chipi-o long nangpo lasi atum matha. Lasi itum manghudun thai avelo, kevangji MLA lapen MAC election abang ke APHLC aphan pehai si kichi ke amen pangthan nangpo, Article 244A kapelongji aphan peklem nangpo, kichi ke voter list pangthan nangpo, kichi ke longle patta pangthan nangpo, kichi ke longle patta labang ke, kichi ke atum trading license pangthan ra, itum dak Karbi Anglong along tribal akhei det rengdok rengni pen kedolongji mo iso isu isu an tame itum dak emethang rat chari ajakong kachelongverji aphansi ilitum matha nangpo. La-ansi neli lam ingtonkoklo, kardom.